Loke nos ta bay presenta ta teatro na locacion, dus e ora nos ta bay usa full e edificio, dus algo tambe cu practicamente bo no ta wak tur ora bo ta wak un obra por ta den Cas Cultura, pero awor e muchanan aki cu ta bay fungi como director pa prome biaha ta bay ta haya e chance pa usa e mami sa e edificio, haya bo mami sa inspiracion y den nan nan ta traha nan obra. Pues ta bay wak tres obra. Tres obra traha práktikamente pa nan, nan mes a dirigié, nan mes a bin ku tur loke ta e parti di vestuario etcetera. Pues esaki ta un bon oportunidat pa misa pa mustra tambe nan talento komo direktor. Na promé lugá mi a misa nan mester ta bon aktor, pasobra ora bo ta un bon aktor ya bo sa kiko pa bo por spera di bo aktornan, no? Dus nos mester prepará nan komo bon aktor. I tambe bo a mester duna nan e bo a mester espasio di por hunga ku script pa nan por wak na unda bo mester ta e misa en scène, dus kon nan ta move riba e scenario. Dus tur esei nan mester ta bon mester ankrá den nan pa asina nan por e ora ei fungi e ora ei komo direktor. Pero esei ta e preparashon ku nos ta duna nan adekuá. Nos ta bo mester tucha marcha ranson, nos ta traina intensivamente pa asina nos yega na e momento ku nan mes ta bai owo kuminsá dirigí nan mes obranan. E ta bo mester nos tin bo mester muchanan di nuebe, dies, nos ta tin planes pa bai habri bo mester tambe un grupo di bo mester muchanan ku ta manera bisa bou di dies. Nos tin awor mas tantu tieners, pero nos tin tambe awo un grupo ku ta bai habri ta di adulto. Dus nos tambe ta bai tin ora e espasio pa tur loke ta e edatnan.